pa ang gabos na yan. Digdisa na sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero. Maray na pagkahapon po sa gabos niya itong mga paraantabay. Good afternoon, partner Jen. Good afternoon, partner. Good afternoon po sa gabos sa mga parantabay. Kamusta, Lunes kamusta? na naman. Oo, maugmang Lunes sa imo, Alat partner. lang ta, nagtutunglay ining sa kuya na may ko. Garong Magabat ng mikropono ta. Ha? Suko na sa imo. Oo, alat lang ta. Okay. Baka turos lang. Ikot-ikotan ta tabi. Ikotan mo. Ikot-ikotan ta. Sabi ba ano man na bagay minsan nagaturos man. Talagang ano. turos talaga. Sige. Okay. Anyway, maski turos. Padagos. Padagos. O bagay yun ito maski turos. Maski turos, padagos. Ha? Alright. Aldaw ning Lunes na po mga tugang. Maringan itayawan sa tuya na Savior, Yes. ngayon na pagkahapon. Ano? Kuya June, the si best. Kuya June talaga. Dawa day mo apo doon. Yaon. To the rescue, per Okay me. na Kuya June tabi. Oy, matibay ka man talaga minaigot. May sikreto talaga siyang wagas. Ha? Sa Purugulan. Matibay sa Purugulan. Oh, iyo ko. Dahil naman ako daw. Dahil na nagbaba. Yes. Ayun Thank you pala very ang much, sikreto. Tabi. Thank you, Kuya June. Thank you, Kuya John. Ang sa tuya na pag-iriba dyan sa tong technical. Yun, Dapat nakabantay pala, niyan. matibay ka, Pumugol. pumugol. Yes. Diba? Matibay kang magpugol. Yes. Tangani na, ano nga po kayo ni? Tamang-tama sa sutoy na topic taon-taon. Oo, tama. May purugulan Correct. na na nangyari. nangyari. May Oo. purugulan po na Yes, nangyari. oo. No? But anyway, maray na pagkahapon po sa gabos yata mga paraantabay. Sa mga gusto po magpaabot kan sa ilang mga pagbati, hinaing sa buhay, ano man sa ilang mga nagkakamaratean ngunyan. Pwede po kamo mag-upload or mag-text sa 0927-3980955. Palaman sa 0938-891-5475. And good afternoon, partners, sa mga nakaantabay na sa Tuya via Facebook page, DZGB News Online. Si Emilia Dalit Badillo sa Germany. Hello po. Abby Monforte, Joy Deline Bichayde, and si Joseph Bronya, and si Madam Feli Lacuna, of course. Salamaton po sa Indo, ano? Thank you very much sa Indong pagantabay. Sana nakakatao kami sa Indong ngunyan buhay. Yes, oo. Ngunyan na And of pagkahapon. course, kaugmahan man. Yes. Anyway, madali na naman partner ang graduation Tama. period. Ano? Usually, partner, anong mga kang nag-graduate ka, anong ginibo mong preparasyon? Daiman. Nag-beauty rest ka lang? Nagpaupaw sana ako. Oh. Tapos Oo. nagpalong kiko ko. Wow. Iban sana ito. Yes, imo na gano'n. Pero, so excitement niya na din. Ay, very much. And of course, sa mga magurang, diba? Yes. Saro nga ni yan sa sabi nga ni saro sa mga achievement kan aki pati kan mga magurang na makagraduate, no? And taon-taon makakaiba ng taman. Sana mga makapasar ining mga Makapasar ini. yan. Sana makapasar po ining mga ini. Pag-abot kan panahon, ano? So sa tuya ng mga interns from Bicol University, no? Yes. Speaking of interns, yan man sa tuya na technical, ano? Also interns from Cat College, si Braille tapos si Dande. Sana makapasar din sila. talaga. Makakapasar Dapat, ini. mga matibay, Yes, diba? ano? Alright. Si ano yan? Duwa naman sa napalan ka mo kasubago si ano yan? Si Siso kasubago? Ikaw kasubago, garde. Siyempre, Nag-change duty na si sila. Jerome sa tuyang IT department, and then si Kuya June. si Kuya June, si Shara. O to nagkakaon kan manok niya sa likod. Wow. Happy birthday pala kay Evie Piglan, Barcelona. Kumpleanyo po kan sa tuyang station manager digdi po sa DCGB and Executive Vice President kan PBN Sir Glenn J. Barcelona. Happy birthday, sir. Opo. Salamat po sa pa-lunch. Wow. Ligtas na naman partner so sa kuya na pangugto. Wow, the best Yes. Ligtas na naman sa pangugto. Si Kuya John,
Iyo man. Ay, talagang- sayang no, dapat pala nag-atab ako. Ay, di mo naparong. Di ka naman nakatunog. Himala. Ha? Wara, di ko natunugan. Palibasa, piyestahan ng tuo mo. Ano? Oo. Igwa akong listahan ko mga fiesta. Piyestahan ng tuo mo. Oh. Pag birthday, medyo kulang ang lista ko. Iyo, ano? Oh, so, ilag mo na sa listahan mo. March 17. Utik Diba? mo ngayon dyan. Nainot ka nga ni mag-greet. March 17. Permi yan. Libre ang lunch. Libre. Okay. Wow. Anyway, partner, ang Department of Education or DepEd parumtong po ang mga teachers and non-teaching personnel na sa maabot pong end of the school year na gibuhon da po ini mga tugang na solemn and free from political influence. Tama yan, partner. Ang pahayag na yan sa paagi ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad kung sa paagi kan sa iyang regional memorandum ipigbaba ang direktiba kang sentral na opisina kang DepEd na dapat nga ni po ibitaran na may ma-involto na mga personang kasabay po sa politiko o politika and maging solemne ni partner na pagtatapos kang taon ka mga estudyante lalo na paparani na baga ang national and local elections. Yes. And speaking of this kay ini pinag-ibitaran pinag-iwasan na mahalo ning politika so pag-graduate Tama. kan mga kaakian ano. And in case of in case of pangyayari na may mangyaring arog po kay ni magkakahampang po sa sarong administrative sanction an si Isay man. Yes, tama ka dyan. Kung halimbawa Nagbalgar ngayon sa school. nagbalgar, nagduman sa school, nagpamidbid, ako ngaya madalagan niya ako. Madalagan niya ako daing sapatos. Serbisyo lang. Yes. No? Hinagis, So magkakaigwa po sinta ning administrative sanction. Yes, opo. And of course, partner, kasi iba din talaga, partner, na may mga experience naman kasi kita na mas marin na di talagang halong politics, partner, para pagmati ka mga estudyantes. Yaon talaga na, matatapos na. Yes, bata kita baga minsan pag mga graduation rights, recognition. Emotional kita, di ba? Tapos ano yan? Ang iba talaga nagkukuha talaga ng mga speakers. Yes, na mga politiko, Opo, di ba? May correct. mga speakers yan. Minsan politiko ang mga speakers. So, Yes. iyan siguro ko dahil nga ni sa paparani na ang election period, local and sa midterm election, bawalan na muna na mag-intra ang mga politiko sa mga graduation and recognition rights. Ngayon na Yes. 2025. Tama, oo. And paparani naman pati ang partner, ang graduation rights sa April 14 to 15 iyan digdi sa mga pampublikong eskwelahan. Kaya for sure excited na ang mga estudyantes and mga parents. Oy, third week. Apo. Tas sa ang Abril pala may 5 semana, ano? Yes. May Medyo halaba pala. Puro halaba ang ang Abril. April, di ba? Oo. Diyan ang April Fool's Day. Pero bako ito full, Baka uman. So Magagradu. baka naman April Fool's Day ka ika ngaya mag-graduate. Oo. Tapos nagparaibig Ay, wag na. naman. Diba? May nagparaibig na bata. Ako daw pag April 1, dahil talaga ako nagparatubod sa kung ano mga post Talaga. sa ano. Nagkasabay ka duman sa mga paniniwala. Ano yan? Aram ko kaya ang circle ko kaya puro anas. Puro anas ang circle ko. Kaya di ako masyadong nagtutubod baga halimbawa ngaya sabihin ngaya kuya A ngaya. Bados ngaya ako kuya A. Oo. Tas nga day ko ngaya midbid ang ama. Sabi sa kuya, "Inatanya ko na po no, day mo midbid ang ama. Day mo niya ako pagutikan. Day bako ka bados Pedro, bako ka bados." Lalaki pala. Lalaki ba? Kaya Dakula sa nasutol. day nang kada ko malansi. Okay. April Fool's Day. Yes. So iba palang bilbil palang partner tayo nabot na ning dosing bulan tayo pati. Day pa nagluwas. Okay. Sige po. Hello muna kay Marcelo Paloyo. Good afternoon da. And si Joseph Bronia. Marina hapon da partner watching from Jeddah. Oy, sa Jeddah.
Maray na pagka ano na sa Jeddah ngunya siguro ko ano nang oras tabi sa Jeddah. Oo, nata. Maaraman talaga mo kung paano ang sa tuya nag-greetings. So, pagitan, diba? Sa Jeddah. Okay. So, sige. Ano mo kasuhapon, partner? Actually, last week pa ini, nag-trending sa social media an issue kan sarong lalaki asin sarong babae na Kinasal. ikakasal. Taday manalawos o kasal. Sabi nga ni, pag ang pagpapakasal daa, bako po garo maluto na pagka sa imong isinubo tapos ikanapaso, iluluwa mo. Dae. Daing ruluwaan. Diretso mo. Lunokon mo tabi. Oh, yes. Pag nagpakasal. Meaning, pag sinabi ka yan, pag sinabing arog ka yan, pag nagpakasal ka, iyan man baga so, kumbaga, iyon man ang pinagkakaputan ta ng mga against sa divorce. No? Tama. Pag nagpakasal ka, ano ang pigsasabi nga ni partner sa altar? Ano ba? True sickness and in health, for richer and for poorer, till death do us part. Opo. So, grabing promisa, no? Oo. Dakulo na promisa. Kumbaga, kahit anong mangyari, di ba? Maski ano ngayang mangyari, mag-agom kita. Yes, they come No matter what happen. Ito sa sabi sa ng till death do us part. part. Hanggang sa kagadanan. Oo. Sa dulo ng walang hanggang hanggan. sa pag tirik-tirik ang sa imong mata. So sabihin huling hininga. Mag-ibahan mangyari. Mag-ibanan kamo kan sa imong agom. Okay. 9:17 AM pa sa napalan sa Jeddah. Alas 9. Atabon pa. No? Good morning. Good morning tabi sa mga yan dyan sa Jeddah. Opo. Ano mga taga Jeddah? Ano nga po? Kung sa tuya sa Philippines? Philippines. Ano sa ano? Okay. Balikan pa ining sa tuya na pinag-irestoryahan. Ikakasal. Yes. And duman na sa sa reception, aldaw na kan kasal. May mga uring-uding, may mga nakapansin na ang lalaki stiff. Aram mo ang gusto sabihin ko na stiff? Dahil na, kumbaga, nonchalant. Parang warang ano. Dahil reaction. Yes, warang, may malay, pero parang tulala lang. May malay, pero parang wala. Sunod lang siya. Ano lang siya, as is, kung ano so sa iyang itsura, yun na yan. all throughout the di ko alam kung day ito, ano? Basta sa panahon na ikakasal sinda, arog ito sa iyang reaction. Dahil nga ng reaction. Iyo ang reaction niya. Nag-ano mo pati bagasinda, ito yung prenup? May prenup pa. Opo. Diba? May prenup. Dahil daaso lalaki na gano'n Dahil sa lalaking reaction, dahil nag-uulok. Ang iba nga ni kayan, nag-iibi na, prenup pa lang. Di ba? Prenup pa sana. Nagpi-prenup pa lang. May kumaga emotionally present na siya sa activity ninda sa partner, sa prenup. Ika man daw kasalon, most of us, ang kasal, ang pinakasaro sa mga very important issues na bagay sa buhay kan sarong tawo, whether you are a woman or a man. Yes. Diba? Saro iyan sa mga bagay na pighahalat-halat. Actually, kadakol kan mga babae ang nangangarap na ikasal. Yes, tama ka dyan. And kumbaga, may mga persona din na nagigibo ng paagi para makalaog sila sa marhay na pagpapamilya. As in, makapamili talaga partner. Yung maray na partner pag abot kang panahon. Yes. Diba? Pero nata ito nag-abot sa punto na day na dagos so kasal. Day na dagos so kasal ta. Uyog-uyogon mo ning sinabuyan da ki asin so groom. Ano nangyari pakasabuy? Pakasabuy da po mga tugang ki asin. Naulian. Garo nagkaigo siya ning consciousness. Naging conscious na siya. Parang nagkamalay sabi niya, na. Sino ako? Hain Mga ko. nagkamalay siya. Okay. So, dahi niya aram ang ginigibo niya. Dahi niya aram. Kung napauno daang, nakaabot siya duman na ikakasal na siya. Naku naman. So, dako lang nagtutubod na ginayong madahin
So, totoo talaga ang gayuma. Adi ko aram, kaday pa ako nagayuma. Naku naman, talaga. Dahil po Ay. kamo magbalo. Naggayumahan si Kuya Oo. A. Baka bumalik sa doon gayuma na. Oo. So, data partner, so, kang nagkaigwa ng, may conscious na so, lalaki, Oo. di ba nakaabot sila sa simbahan? Yes. Oo, kasi Actually, nakaabot sa ikakasal sinda, siguro ko civil. civil. Nato nag-abot sa puntong sinabuyan ki Asin. Iyon na nga ito, garo may something da nga ni na garo na na ano yan, garo nakakamali siya na. Oo. So mga tao duman sa kasal na parang there is something wrong. Iyo. Sinabuyan da kasin. Kumbaga sabi nga ni sa Bicol na ano ni, natauhan. Namuraw-muraw. Kumbaga Siguro bagong mata. naging conscious siya. Yes. Oh. Ayun. Tapos, yun na ito ang mga oring-uding na ginayuma daa. Kansarong babae, so lalaki, tangani na magpakasal sa iya. So, dahil man gusto kang kang lalaki talaga. Daidaa gusto kang lalaki. Na And magpakasal. So, dahil nadagos. ang backstory kay ni partner, nagkamit bidan dayan sa mga sa mga dating site. Online din. Oo. Oh. Nag-dating site sinda, tapos primerong hilingan ninda, may mga bagay na nangyari maski di pwede mangyari. Naghalo ang balat sa tinalupan. Oo, nag-ano. may mga kinabano na bagay, Oo. nakaabot na duman. Oo. Okay. Yak! Diba? Okay. Pero dito pero ito kang lalaki na nakaabot sila sa araw kay itong Oo. May nangyari da duman sa inda, upon meet up, tapos after 5 months, Okay. na-juntis da si girl. Juntis Na-juntis na. da si. Ayun ang sabi ni girl. So that's why, nagkaigoda ning arrangement na mapakasal. Mapakasal sinda. Ayun. Pero during the time na pagkakasal daa, medyo dai sa tamang wisyo si boy. Yes, oo. May suminaboy kay Asin na tauhan, warang kasal na nangyari. Okay. So nahampang sa sa kasusupgan. So pangyayari partner na kasal ko ta alagad napurnada. Ang problema parang pa, nakasuwan sa babae, may no? bayadan pa kaya sinda sa mga supplier. Yes, ang makahirak duman sa mga suppliers. No? Sa mga suppliers, dahil nabayadan, nagkaigo sila mga utang-utang, and nag-take ng legal action sa mga suppliers towards duman sa babaknit, sa babae. So, inako man kang babae partner sa ginibo niya. Nasa kaso mo Okay. niya, Sinda. So, sa istorya mo partner, saro lang ang realisasyon ko. Ano? Na saro sa mga rekisitos pag mapakasal ka, apwera sa Senomar dapat may asin. Totoo, Diba? Oo. Kasi, yan eh. Oo. Ang haram ko kaya asukar. Tamay Nata. sweet Sweet end. Ano yan? So may ritual ba ganyan pagkatapos ng kasal? Para maging sweet ka mo pag ibahan. Oo, may Ngunya pala. May asin na. Asin na pala ngunyan, ano? Oo. So, ini pong ngunyan na pagkahapon po, pag-ulay-ulayan ta po, manunggod po sa pag-agom. Yes. No? Naku. Naagom na ba kaya? Unfortunately, puro babae yan sa kuya na pag-iribangon yan po, mga tugang. Again, kay Banang Taman po giraray at mga interns from Bicol University, most likely nasa 20 and up naman sa indang edad. Yeah. And then, sana makagraduate ini, no? Bago mag-arago. Makagraduate ini, Diba? bago mag-agom. Opo. At maabot man sa punto, no? Maabot talaga sa punto kan sa tuyang buhay na we have to make a decision. Ma-decide kita kung maarin kita maagom, kung maagom kita, Yes. or dae, Oo. or Maging ano ang gusto mo pag ika nag-agom. yun. Diba? Yun ang aramon ta sa inda. Yes. Aram, Okay. pati sa imo, una mo, makakadulag ka. Di ano pala ang nako, gusto ninda? Dahil taban po, pigsasabi, sa mga magurang po na nakaantabay ngunyan kaning mga aki inay niya, no? Di pa man po sinda maagom, pero Opo. tigi-iisip naman niyan, ano? Siguro ko mga pirang Si Shara, mga pirang Baka taon. nag-iisip na din si Shara. Years from now, maagom naman sinda. And syempre, dapat daday tigbabaliwalaan pag-agom. Yes. Pigpaplanuhan, tapos may gusto ka sa pag-agom. Ano ang gusto nindo pag kamo
nag-agom. Sa satuya pong pagbabalik. Oras, alas 2:27. Optin Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Si Kuya A. Usapang Pamilya sa DZGB. Alright, balik po Alright. kita sa satuyang pinag-urulay-ulayan ko yan. Actually, off-air, nag-urulay-ulay na kami. No? Excited na po ining satuya ng mga interns from Bicol University. They are all females. Yes, no? and gabos sindangon yan, single pa. Yes, Yeah, gabos wow. sinda single. Gabos kami, And I am sure, maabot Kasabay. sa punto kan buhay, no? Maabot sa punto kan buhay, partner, na you have to make a decision. Yes. So, Kung decision, oo. Kung dait, kasi dakol na ko yun, abo magagom eh. Oo, tama. Oo. And dakol na din na mga babae na di man nagmamadali mag-agom. Oo. Ako ay agree, no? Yes. Bako yan nag-agom dahil sa peer pressure. Oo. Igwa kaya baga partner naman kasi mag-agom ka na ngayon kasi di ka na magkakabibi. 30 ka na. Oo. Mag-agom ka na Sila ka na ngayon. mag-aki. Oo. Kaya nga tayo binigyan ng tigi isang buhay eh. Tapos, pakikialaman mo yung akin. Yes. Okay, so aramunta, ano ba ang mga ipig-considerar na ninda, mga Yes. babae sa pagpili ning agumon, sa paglaog sa pagpapamilya? Pero Baka bago- makaukod ako sa inda. Pero bago ang kabos, ikaw mo na partner. Pag pag nag-agom ka, ano ang gusto mo? Ano ang gusto mo pag nag-agom ka? In general. In general? Question. Oo. Iyo. Are you that kind of girl na maabot sa punto na Manggagayuma. Manggagayuma? Grabe man. May gustuhon kang tao, gagayumahon mo, Ayun, tangali para na maagom mo. magkagus, para maagom. Oo. Ano yan? Desperado. Desperate moves. May ibang bagad partner na mabae talaga ang nagmo-move. Oo. Nandiligaw. Ito na nga nang gayuma na nga ning biyo. Pero I guess the iman iyan pwede mangyari partner. Kasi kung gusto ka din talaga kang sarong tao,
di mo man siya kay po hampiriton, di ba? Oo. Oo. And kusa na din yan na mangyayari kung talagang namuotan ka din. So, di kang kay po gibuhon na ano pa man. Siguro, ipagpipray mo lang siya. Ipagpipray mo siya na sana magustuhan ako, na maski di ako magayuma, di ba? Yes. Oo. So let's hear about Okay. danguguntaan mga side kan mga kababaihan po ngunyan na pagkahapon. Although data po tigsabing mag-aragom na po ini, no? Day mo na kamo mag-aragom. But you have to be ready. At least may plano ka mo sa buhay nindo in the near Opo. future. Oh, and aram mo the partner kung dapat ba na may standard talaga Oo. sa pagpili ng partner. Yes. Okay. Si Say po may kusog na buot para magtaram na inot. Sige nga. Na anong sisimbago nito ko. First question, mangungulam daw kamo o anoan manggagayuma daw kamo para sana kamo maagom kan gusto nindong lalaki. ready si Rose. Rosa, manggagayuma ka? Daiman. Maabot ka daw sa punto na gigibuhon mo maski sa panggagayuma. Daiman. Daiman. Oh, very good. Dai man pipiriton kung habo man. Kung habo, day pigpirit. Pero Kung sarap walang kung naman. pigpirit, so abo, tasumo ya, day mo naman kay Puan Periton Sa eh. bagay, may thrill da po kapag ano, Paabo-abo pag habo pa. sa emo. Oo. Pero, Pili mo pakipo pero pero, habo man talaga. oo. Pero never ka man maabot sa punto na manggagayuma ka. Dai. Ngaya, halimbawa, araw ka tong nagtitrending o dyan, na very good, ano, pangatawanan mo, babae, di ba? Pag nag-agom ka, Rosa, halimbawa, sabi yung mga pirang taon after ngunyan, ano ang gusto mo, no? In general, ano ang gusto mo pag nag-agom ka? Primerong pig, ano ko so, edad. Ano kandidat? Gusto mo doble sa imo? Dapat align man sa edad ko ngaya, magkaedad kami o kaya 2 years ang Iyan abot sa ko. Mas Ang prefer ano. mo si mas may edad sa imo. Opo. Pero bako man sobrang grabeng agwan. Bako man sobra, bako mga 2 decades dahil man abo mo na Dahil kan man. 2 decades, 2 years lang ano. So ang gusto mo makaibanan mo sa buhay mo. So same energy kan energy mo. Oh. Para sa iya partner, age matters. Age matters, ano? So, may mga reason, may mga rason kung nataaro ka Kasi yan. yung mga kasabihan baga May age doesn't matter sabi ka ni ba? I don't know, we don't know, di taara, case to case basis yan. But sa case ni Rosa, ang gusto niya, so same level kan energy niya, Opo. and makakaibanan niya for the rest of her life. No? Thank you very much, Tabi Rosa. No? Okay, di ba naman kita kay Rosa, Jasmine? mabango ka pa sa Rosa. Yes. Di ba naman kita? Mga burak ang pag-iribat, may Rosa, may Jasmine. No? Jasmine, maray na hapon sa imo. Maabot ka daw, Jasmine, sa punto na biyo ka ng manggagayuma para makaagom? Grabe naman. Warang sound part. Igwa? Sige daw. Hello? Alat. Sige. Sarap pa daw. Maray na hapon. Ayun, okay na. Iguana. Okay na. Grabe naman po ata na maabot na sa puntong manggagayuman. Nagari, desperadaho naman sa Oh. arog na way. No way, no way. No. No way. Tapos, iso kasabihan bagang, I don't chase, I attract. Wow! Ayun, talaga naman. Bagayunon ito. I don't chase. I attract. Wow. Sa paanong pagi ka man magiging attractive ngaya? How do you attract guys? Grabe naman. So, kuya pa talaga po na wara pang bata. Wara ka pa ba? Wara pa po, ever. Sige, never pa. Never No pa. boyfriend since Never birth. been Okay. Siguro ako Never kaya, been kiss. Oo. arog na Okay. Sige, diretso. Ano sa imo? paano ako mang-attract? I mean, pag nag-agom ka in case magabot sa punto. Syempre, how old are you now? 22 po. 22. So, pirang taon na lang, maabot sa punto na maabot ka naman sa edad na kumbaga may mahapot naman sa imo si mama kasi nene, may ngoreng ka maagom. Ano man ang anong sa imong gusto? Anong sa imong napipicture pag kung maagom ka? Para po sa kuya, abo ko man tulos, i-connecta na sa pagpapakasal. Abo ko man tulos, rektahan agad yes. kasal. Bista duhon maray mo na iso tao. Tapos, so standard ko po sa
humay standard ka or day kang standard? Family-oriented. Family-oriented. Opo. Ano? How about the age, sabi ni Rosa? So age, gusto ko, so abo ko man na 30 na ako, ta siya pawara ng baga sa mundo ba? Murag man ko ta sa pensyonado na kaso. Murag man ko ta sa pensyonado kaso dahil mo naman siya makasabayin sa ano ba? Ayun. Naaloy. So gusto mo man, mga kasabayan ko so ba? energy mo, so Opo. energy nindo pareho nag-deteriorate sa indong mga Yes. kusog, sabay-sabay ka mo. Sabay-sabay. Sabay-sabay. Okay, thank you very much, Jasmine. And naman kita kay Binibining Santo Domingo. Day ka pa man pala nagpamidbid kang sa imong pangaran last time kay oo, barang so wala apat siya. lang, Oo. no? Okay, so kindly kay yan, introduce yourself, Binibini. Maray na hapon po sa mga paraan tabay. Ako po si Yanisel Bigueras from Santo Domingo, Albay. Yanisel, ano ang apod sa imo kan sa imong mga pag-iriba? Yani or Sel? Yani, Oh, yan. Yani. Depende po. Depende. Apo. Depende sa mood. Pagdagit, yan, sa arong. Pag maugma, Yan. Yan. Sa Yan sana. yan sana. Okay. Sige. Same question, ano? Sa iling mo sa sadiri mo, maabot ka sa punto na biyo kang manggagayuma? Dai po. Very good. Dai ko ma-imagine man sa diri ko na maabot sa punto na manggagayuma ta. Kung abo sa kuya, di dai. Oh, Warang yan, warang maniro. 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 Magayon maniro, di ba? Feeling. Pero totoo ka magayuma. Hello? Kung tuturuan. Di ka matatawag ngayon. Di ka na magpara-isip-isip. Dai. Kung ikaw maagom, iparang taong ka na? 22 po. 22 man. Ano, halos magka-same age kita, ano? May mag-react tabi. Kung maagom ka, may plano ka mag-agom? Igwa po, igwa. Okay. Ano ang gusto mo kung mag-agom ka na? Or may maagom sa imo? Kung maagom po ako, nasabi na ni Jasmine, pero uliton ko giraray. Copy-paste. Same kami. Ano po, gusto ko po, so lalaki na sa family-oriented, so pigpagpadaba niya, so pamilyang hinalian niya. Kung kaya niyang padabaon, so pamilyang hinalian niya, dai man imposible na kaya niyang padabaon ang bubuon ning pamilya. Family-oriented. Very well said. But kidding aside, saro talaga siya sa magayon na katangian kan sarong lalaki. I-consider sa background. Kaya baga may background Kaya checking. may background checking. Ano? Don't get us wrong, guys. Na background check niya araman ka kung dako lang law kang bank account, minsan may mga araw ka, but kung ano ang ginikanan na pamilya, kasi baga partner dako lang di na discover kapag tigja-check mo sa background kang family, magpinsan pa lang ka, yes. diba? You listen to us tabi sa mga guys dyan, ano, in case na you're about to get married, Yes. you're about to nasa searching stage ka mo kan buhay nindong ngunyan, you have to possess this kind of attitude or characteristic, no? Okay. How about the age? Say dad. Sa age po, bako man ako masyadong mapili sa age, pero bako mas aki sa kuya. Ay, standard man giraray ito. Basta po mas ahead sa kuya. Opo. Ahead sa Pero imo. bako man so, doroble na sa edad ko po. Okay. Bakat sabi ni Jasmine Kasubago, pawara naman da sa mundo. Morbid man hindi. Pero natado partner, parang tigo-consider permi kang girls na medyo ahead sa muya, at least 2 years, Later 3 on, years, maisihan diba? Maisihan tayan. Another question. Thank you very much, tabi sa imo yan. Okay. Dagit, yan. Yan sa nalagod. Okay. Sumado nga naman kita kay Bea. Bea, maray na hapon sa imo, Bea. Maray na hapon po. Ikaw, Bea, tataw ka mag-gayuma? Dai po. Okay. Ano masasabi mo duman sa istorya Kasubago? And pag nag-agum ka, anong gusto mong mangyari? Or anong klaseng tao ang gusto mong maagum? Sabi nga po ni Jasmine ta si Yanisel, 'di ba, na
nata ka maniro kung abo sa imo. Kung ara mo man ang worth mo. Sa worth ito kan tawo. Nga tugod gayumahon siya para lang padabaon ka. Kumbaga know your worth pagabot sa arog kaan. Pag in terms naman po sa aagumon, siguro very look up tsaka very into me is yung tataong magtao ki safe love. Safe love. What do you mean by safe love? Madali lang kaya po kaya nowadays mag-agom, madali magsabi na, uy agumunta ka na for example, arog kaan, madali Will you lang marry me, yes or no? Diba? sa generation ngunyan. Pero pag in reality, dakol po na data tao talaga mag-commit sa tig-promisa na papakasalan, pagpakapakasal, pagkatapos anong nangyari, data tao, tinatataong kumbaga respetuhan sa partner, data tao maging emotionally available for example, tapos magtao kumbaga ki safe na fortress sa partner niya. Kasi 'di ba kita po mainalian tang mga araw ngayon, grabing pagprotekta sa to, grabing pagpadaba sa to. Correct. Tapos malaw ka sa relationship na ito pala naaliong ka sa safe harness kang arong nindo. Na kumbaga siya so tawong nagpromisa sa imo na pagkapag pinakasalan ka araw ka ni gabos ito pala salungat si tataw sa imo. So kumbaga siguro pag kaygo kang safe love mas kaya mong mas matatao mo so mo sa partner mo taara mong safe ka na safe sa tigataong fortress sa imo, safe ka sa pagyaon siya or tapos ara mo mas makakabuelo ka na ito talaga sa tigpromisa mo sa iya. Ayun. So yun. So if you're feeling safe, you can do better. Yes po. Yun. Tapos nalilid ka man na maging better kang partner mo. Correct. So tatao tabi magtao ning safe love, no? Bako self-love, Yes. no? Sabi nga, walk by your talk partner, diba? Ano, walk by your talk. Mga araro mo ng mga wordings mo. Sabi niya kayo na-mention niya, dapat kung ano sa sinasabi, Tatao mo man ni ginigibo. action. Harakan. Walk by your talk, no? Okay. Thank you very much, Tabi Isayama Bea, no? Okay. Sa mga kalalakihan, ano? Pag-isipan po nindo, no? Basta bako, sabi nga ni Bea, bako araw ka to ang pag-agom, no? Madali unsa na magtaram mo niya na agumunta ka. Oo. Tapos sa aga. sa aga. Binungag-bungag abo muna. ko na sa imo. Ha? Grabe. So dakulunon nun yan, ano? Especially sa show business. Dakulunon ng mga kinasal nun yan. Naghiwalay man hiwalay sana. tomorrow. Yes. Diba? Okay. Okay. So, mali din naman kita kay Binibining Joanna. Binibining Joanna. Tataw ka magkula. Tataw ka ano niya ano pod kiyan? So, gayuma. Day po siya. Nagabot man sa nako. No? Nagabot man sa nako. Pare-pareho baga ka mo. Ayun Inabot po. ko. No? So, kapag maagom ka, ano ang gusto mo? Maagom ka? Day ka maagom? Or day ka pa nakakapag-decide? And if ever na mag-agom ka, anong klaseng lalaki ang gusto mong maagom? Kuya, honestly, day ko po naiiling ang sarili ko na magpakasal po. Kasi, pero, yan. Abo mo magpakasal? Ayun po, abo ko po magpakasal for now. Kasi po, pero I dream of companionship, may makaiba po wag ako sa pagtanda man. Tapos, gusto ko man ng emotional support and deep connection. Pero po, natatakot po kaya ako ngunyan sa infidelity. Tapos, what comes after marriage? Kagaya ng sinabi ni Bea, ito po ang reason ko kung Okay. natabo ko magpakasal. Takot ka sa mga pwedeng mangyari in the near future, most especially sa panahon ngunyan na very accessible ang cheating, infidelity. Madali o na sa Oo. Di ba? Dakulunan ng mga nagkakahiriling ta mga bareta, even ining mga celebrity ngani, di ba? Imagine that. Dahil ako mapangaran but siguro ko gabos man kita nachismisan ta na iyan mga aruga na bagay. So those are the things na kakatakutan mo na baka sarong aldaw may manloko sa imo, no? Or baka
lokohon mo. Baliktad pala siya nangyari. Ayun po. Baliktad. Yes po. Pwede diba? po yung Kasi nangyari kasi po. We never know what Yes will happen po. tomorrow, di ba? Yeah. Di taman aram kung anong pwedeng mangyari. Yes. So, abo mo ki heartache. Or in short, Abo ko lang pong may makulugan. Oo. Tapos abo ko man na makulugan ako. oo, naluluhalo na si Sure Joanna. Tayo, As Pero of may, now, oo. as of now, day pa da siya ni... Day pa man po. Day pa man siya Yes po. nahihiling Hindi pa man na- siya final. Oo. Day pa man. Malay mo, may mamigpidan baga. Oo. But if in case na may mamidbidan ka, ano ang, kumbaga, ideal man na... Ideal anong man- gusto mo? Anong gusto mo pag Ang nag-agom gusto ko ka? po. Pag maagom ako, gusto ko nung lalaki na gusto maging husband and gusto maging father. Hindi yung naghahanap lang siya ng mapapangasawa, tapos gusto niya lang magkaanak. Magkaiba po kasi yun. Sige Mag-iba. daw, istorya daw sa mga Istorya. nagkaiba. Yung lalaki po na magpapakatatay at magiging asawa mismo, yung hindi lang siya yung kasi pag pinakasalan mo na, nagkaanak ka na, magpo-provide na lang minsan yung mga lalaki. Tapos, ang trato sa'yo, parang ginagawa ka na pong katulong. Opo, kaming mga babae. Agom, Yan. pagkasi daw sa plato agom. Yan, arugaan. Dapat, pag sinabing ama, matabang ka sa pagpadakula kang aki. Tapos, pag sinabing managom, syempre, dahil man duman mapundo ang pagpadaba mo sa agom mo. Iti-take care mo manggilayon siya. Tapos, ipaparamdam mo manggilayon. So, paano mo siya pagpadabaon kang mag-ilusyonan pa man sa naka mo? Oh, Yes usually po. baga base sa mga experiences kan kadaklan, no, many of the girls, many of women, after honeymoon stage, di ba? Kasi may stage yan pag-agom eh. After kan honeymoon stage, nagkapabarayaan na so misis. Yes. No? Kaso rin daw nga ako nakareceive nga kan burak nga kay ito nga maski na sa nga burak nga kan batag itatao pa sa Ito. kuya pero ngunyan Sino? nga mag-agom na kami Day na lamang. ginaragagyan na sa nga yan sa burak nga dyan sa mall dahil lamang nga Yes. pinurudo pero nga kay ito nga kang nag-iilusyon pa sa nga sa kuya maski sa burak nga kang Indian Mango pig sa sakat itatao sa ko. Oo. Oh, diba? Kumbaga sa mga love language na ipigpapamati mo before na naggupo na lang kamo sa honeymoon stage pa lang, Oo. nawara din partner. Yes. Ano? So, namati po niya ito mga tugang ang mga reason kaning mga kaakian na ini. Ano? Although, sabi ta nga ni, day pa man po sinda pipaagom, no? Day pa man sinda maagom. Don't worry po sa mga magurang. Day pa man po hinapot ko inaaral. po ini na personally sa inda off-air na kumbaga may balak na siya. Day pa man niya po nga kuya kami maagom. Ano? Pero syempre, mas magayon itong may insight, no, Yes. na may aram ninda, may padumanan sinda. Yes. no. Especially na sa age of 22 na sinda partner. At the age of Mag-iredad-edad lang 22, kami. Mag-iredad-edad lang yes, kami. di kita nagbabarayaan, di ba? Burolahan na kita dito. Oo. But kidding aside, yaon na din talaga dyan sa edad na mag-isip-isip ka na talaga. ano, diba? pagka hopefully maka-graduate in mga ini this coming graduation by April, I guess. Tama, April, ano? And June ka mo. June sila. June ka mo. Aluyon papanpalan ka mo, ano? Aluyon pa ka mo talaga makaagom kaya, ano? But magayon ito sa may mga insights hinda. They know what they want. Aram ninda kung ano ang gusto ninda sa buhay. Aram ninda kung anong klaseng tao ang papalaugo ninda sa buhay ninda. Tangani na ma-achieve sa mga gusto nindang mangyari in the near future. Kasi very crucial partner sa buhay kan sarong tao ang pag-agom. Many person nakulon tabi ang mga tao na naiiba, nababaliktad ang buhay Pag nag-agom pag na. uminagom na. Yes. Okay. 'Di ba? May ibang nagiging very successful. So, May iba man na namamarangkal. So, iba nagtios. Dating magayon-gayon, crush ko. Ngunyan kang nahiling ko. Ano na, losyang na. Oo, sabi ko, What kung happened? napasakuya ka, Di ko ta nagbasol. paguli ko ka, di garo may mabadol na naman si kuya. Sisay ngayon Paguli ko, garo mabadulan ako. Te. Ano man sa na ito? Point of view kan Okay. sarong tao, di ba? Oh. May mga araw kaya, so very, very, very important, no?
na pag nagdaraga ka na, Yes. alam mo ang gusto mo sa buhay. Tama, oo. Diba? And aram mo din kung May ano plano. ang gusto mong pamilya Yes. pag abot kang panahon. Yes. Diba? No, may plano. Mhm. Kaya baga minsan may nagsasabi na bahala na ngaya. Kung may mag-agom di iyo. Kung wara, Kung wara ngayon di dai. dai. Oo. Diba? Kung baga garo So, iba so be it na lang talaga. sabi kung baga Oo. garo lotus na sana na kung pasain so agos kan tubig, Oo. masabay na Pero sila dapat sinda. bako ito kasi dapat mag-action ka din. Lalo Gumabok. na Sabi nga, diba? dakulang impact mo niyan kasi dakula kung midbid na abo na magagom Oo. because of those things na nangyayari sa palibot. Yes, grabing mga pangyayari. Very accessible nga Ito niyan. na mention ni Joanna. Ang rulukuhan talaga very accessible. Infidelity. Diba? Nako. Very accessible mo niyan. Kung ano-anong mga bareta na nagkakadarangog ta, kung ano-anong mga videos na nahihiling ta sa social media. Pero partner, nagtutubod ka sa pigyasabi, kaso sa kami nadawag ako na di pa sila dangon yan maghanap ki agomo na lalaki kasi diit na lang ang tol-tol na lalaki. Dito lang kami. Di pa sila ba na? Di akong masasabi dyan kasi apod kayan may mga lalaki man akong midbid na tultol na naging garo na naiba sa dalagan kan buhay ninda Kang nag-agom na. kan nagagom na because of some reason dakol na mga rason Yes. kanya-kanyang rason Tama, no? oo. So iba So, man dahil man sa naagom na babae Diba? So may mga changes talaga nangyayari. ready ka. And so, dakulang nga ning bagay, yung nga ning piga-urulayan tango yan, dakulang bagay na aram mo ang gusto mo sa buhay. Aram mo kung aram mo kung, baga, may crush ka, no? Nailing mo may crush ka. Guwapo ngayon, eh. Diba? Macho magayon yung mata mapungayon yung mata. Garo nga si Kuya Garo nga araw kaya. Tapos since naaram mo ang klasik ang tawong gusto mong palaugon sa buhay mo. Like for example si Bea. Sabi ni Bea, totoo ngayon magtaon ng safe love. Yes. When we say safe love, so tipo na susuportahan ka, so tipo na tatawanan ka ng pangangaipuhanan mo, pagpadaba, physically, emotionally, mentally, gabos na pangangaipo para man sa iya na mag-bloom, diba? Yes, Kumbaga, opo. garo man sa burak na maataman mo kay Maray, maluwas man sa iyang pinakamagayon. Kagayunan. Oo. Pero kung pabaya man, garo ka man yan si Kuya kung pabaya ka man ngaya, Maluya mag-ano. oo. Pag-isip mo sa nasusadiri mo, Opo. tatao ka sa na sabi nga ni Joanna, tatao ka man sa na mag-provide ng kwarta, pero you don't know how to treat your children, Yes. your wife. Bako man talaga So, katuwang ang yes. ipigpapamati. Oo. Okay. So, sabi nga ni red flag. So, dahil aramo kung ano ang gusto mong maging, aramo kung ano ang buhay na gusto mo, aramo kung anong klaseng tao ang ipapalaog mo sa buhay mo, malamang sa alamang iikisan mo itong taong ito. Yes. Sabi nga, huwag ka maging bulag. Oo. Hindi ka naman buta. Oo. Huwag kang maging bulag. Huwag ka Hindi ka maging naman bulag, buta. diba? Diba? Yes. So, imagine Oo, that grabe as naman yan. early as 22 years old, they are thinking about it na. Yes. So, good thing Oo. na ining sa tuyan mga pag-iriba from Bicol University, they are really thinking and aram ninda kung ano ang gusto ninda sa buhay. And sana po, sa mga kababaihan, ng yaon tadigdi, sa mga kababaihan, pareho ninda, magkaigwa kay plano, magkaigwa ning structure Yes. sa buhay on what they really want to be. Bako so basta-basta sana. Oo. Dapat may goal, dapat Yes. may plano para dai kasutong, dai mapalyado sa pamilyang bubuon. Bako ka kung basta na lang sige na sa nangaya kung ano na sa nangayan. Oo. Yun na. Kaya man kang mga aki. Yes, correct, Yes, correct. okay. Maabot sa punto na magkakaiwa ka mo ng regrets. Tama. No? Okay. So, sa mga araw gani, pag planado ang buhay mo, malamang sa alamang, makukuha mo ang gusto mo. Tama. Diba? Oo. Okay? Para
sanang oras na naman. Madali na ng oras. Pag chilismisan daw, madali na ng oras. Makastaso no, gagdalagan lang. Dako lang bakit akong ngayaapot para sabi ka ni, Sa aga dahil na naman. ngaya kuya ita, baka nagdarangog niya karamama. Si Good afternoon po sa mga parents ninda. sa mga Hello. parents po kani, no? Sa mga matibayon po sa itong mga aki, and Apo. I do believe na ang mga aking matitibay, May future mga po, Sinda. mga aki na magalang, mga aki na mga mabuot, and dakula po ang dakula ang contribution kan magurang. Yes. Kung ba ano ninda pinadakula, nahiling din talaga. Kaya baga may kasabihan Congratulations o po. may kahaputan baga, sinong nanay mo? Oo. Sinong tatay mo? Diba? Kisa ikaling pamilya. Diba? Background checking na naman yun. Yes, no? background checking. Hindi talaga naalala ang background Si checking. Darwin Rosario, uy, may tagahangaan agad si Jasmine Bausing. Uy! Baka ini nang hinahanap mo, ha? Bako man. Si Angela May Mirabueno and si Good Vibes, hello, Kuya Bert. Don't worry, Ate Jen, tabangan mo po ikaw maghanap. Kitulto na lang. Para tayo ipangadjit. Si Kuya Bert, Kuya matabang Bert. na kay Ate Jen. Si Salve Manzanades, bation da ang gabos na nagdadangog kang usapang pamilya sa Barangay Salvacion Jovellar. Uy, Okay. salamaton po sa indo dyan sa mga taga-barangay Yes. Jubilia. Thank you. And Barangay Jubilia, sa mga taga-Jubilia. No? Si Teodorico Laida, si Kuya King Reginaldo, and of course, si Tito Orenecho Crisostomo kang Santo Domingo Albay watching. Thank you so much. Okay, inabot na kita partnering pamamaaram. Sige. Salamat po sa kabos sa mga nagarantabay. Salamat sa mga pagriban niya to hali sa Bicol University, mga interns, as well sa mga pagriban niya to hali sa Cat Carriage, kay Dande, kay Braille, and sa Lado Technical kay Kuya Ginapoles, si Jerome Martinez, and then si Shara. Ako po si Kuya A. Naman po si Jenny Matthew Balyaran. Mabala sa pag-antabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Sa